بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله، والحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. Тахана 90-гӀа суннат ду. Шайх РагӀибас хьахош: سنة التكبير في الأيام العشر. Зилхьиджа бутт буй, оцу Зилхьиджа баттахь хьаьж деш бутт бу иза, масала ма хаьара. Оцу дуьххьарлера денош дуй цуьнан оцу беттан, оцу деношкахь, Дела хьехавар, такбир дарций, цуьнах лаьцна хьадоккху. Дика хилла йолу Ӏамалш ерриге а, кеп-кепара вай уьш хьастагӀа хьахийра, уьш ер шариӀатехь дуьйна оцу деношкахь билгалдина далахь боху. فإن الذكر له أهمية خاصة, боху. Дела хьахаварна, оцуьнан шен къаьстина, цуьнан шен къаьстина дозалла ду боху, шен къаьстина сийлалла ю боху цуьнан. Ибн Ӏаббаса дийцина, Дела реза хуьлда цунна: «واذكروا الله في أيام معلومات». Аша хьахаве АллахӀ билгал хилла долу деношкахь аьллачунах лууш дерг айямул Ӏашр ду боху. 10 де ду уьш хьалхара. «والأيام المعدودات». Дагардина долу денош аьлла хьахийна долу меттехь, оцу аятехь, оцунах лууш дерг айям ат-ташрикъ ду аьлла. Уьш, гӀурбан денош дуй, вай догӀуш долу, царах лууш дерг и ду боху. ТӀаккха Ибн Ӏумар, Абу ХӀурайрат, Дела реза хуьлда цаьршинна, «يخرجان إلى السوق» аьлла хьахийна церан хьокъехь, араволуш хилар уьш боху оцу деношкахь, «في أيام العشر», оцу 10 денахь, «يكبران», такбир дора цара боху. «Аллаху акбар» бохуш такбир дуй. Такбир деш хилар уьш, «ويكبر الناس بتكبيرهما». Наха оцаьршимма деш долу такбирций такбир дора боху. Ай, цаьршимма тӀаккха нахана и дага а доуьйтуш, нах меттахбохуш хилла цара и такбир дарна. Такбир деш вайна, Ӏийд денахь вайна дагадогӀу вай, такбир муха до. ТӀаккха «وكبر محمد بن علي». Мухьаммад ибн Ӏали бохуш верг, оцо «خلف النافلة», нафилат ламаз динчул тӀаьхьа такбир деш хилла вара иза боху. И Мухьаммад ибн Ӏали иза турпал Ӏела вуй, Ӏали ибн Аби ТӀалиб. Оцуьнан кӀентан кӀант ву иза. Цуьнан кӀант Хьусайн хилла, оцу Хьусайнан кӀентан, цӀе Ӏела хилла ю, оцу Ӏелин кӀант Мухьаммад ву кхузахь вуьйцуш верг. ТӀаккха оцу Бухарис далийна долу оцу хьадис чохь Ибн Ӏаббас вайна билгалдо боху, тафсир дарций, билгал долуш долу, Къуръан аятехь хьахийна долуш долу, билгал долуш долу денош, царах лууш дерг оцу Зилхьиджа беттан дуьххьарлера 10 де хилар. ТӀаккха дагардина долуш долу аятехь аьлла даьхкина долу денош, оцарах лууш дерг айям ташрикъ хилла боху. Уьш гӀурба дуьйш долу денош ду уьш. ТӀаккха оцу деношкахь, билгалдинарг коьрта йолуш йолу Ӏамал боху. Дала шен лайшкара лехна хилла йолу оцу деношкахь е аьлла, иза зикр ду боху, ай, Дела хьахавар. ТӀаккха Къуръан аятехь: «ويذكروا اسم الله في أيام معلومات». АллахӀ Делан цӀе цара хьахаяь, «في أيام معلومات», билгалдина долуш долу деношкахь, «وقال في المعدودات», хьокъехь дагардина долуш долу денош аьлла далийна Къуръан аятехь: «واذكروا الله», аша Дела хьахаве, «في أيام معدودات», дагардаллал долуш долу оцу деношкахь, айям ташрикъ бохуш долу гӀурбан денош дуй уьш. ТӀаккха и оцу аят тафсир хьокъехь деана долу, Бухари чу хьахийнарг, иза кхочушдеш сийлахь хилла волу ши сахьаби, Ибн Ӏумар, Абу ХӀурайра а вала кхо. «كانا يخرجان إلى السوق», боху, и шиъ базара аравалара, «فيكبران», цаьршимма такбир дора, «ويكبر الناس بتكبيرهما», цаьршинна такбирций наха такбир дора боху. «فاختارا التكبير تحديدا». Оцу шина сахьабичо Дела хьахаварех къаьстина и такбир хьахадора цаьршимма боху оцу деношкахьа. Билгалдеш, ليحث الناس عليه في هذه الأيام. Эцу деношкахь нахе алсаме алийтархьама, нахана и дагадаийта, и такбир хьахадора цара боху. ТӀаккха, ولن يفعلا ذلك, цаьршимма и дина ма дац хьуна шаьшшингара боху, إلا لعلمهما أن الرسول صلى الله عليه وسلم كان يفعل ذلك. Делан элчано и деш хилла шайна хууш хиларций бен дина ма дац цара и боху. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и деш хилар шайгахь Ӏилма хиларна, дора цара и боху. Цундела иза суннат хилла, оцу деношкахь къаьстина билгал долуш долу суннат хилла дӀадахара и боху. ТӀаккха вуьшта кхечу кепара Дела хьахавар цхьа а шеко йоцуш оцу деношкахь иза дан йиш йолуш ду, тӀаккха шариӀато лехна ду иза, хӀунда аьлча оцу аяташкахь далийна долу оцу Ӏумум юккъе, Дела хьахавар юккъе и догӀу дела. ТӀаккха Ибн Ӏумарс дийцина хьадисехь билгал ма-дарра, кхо Дела хьахавар, цуьнан го дегӀан дукха боккха хилар, чулацаме хилар билгалдеш: ما من أيام, цхьа а денош ма дац, أعظم عند الله, АллахӀ Далла гергахь сийлахь долуш, ولا أحب إليه, я цуьнан тӀех сов кхин дукха дезаш, فيهن, оцарна чохь, من هذه الأيام العشر. ХӀара 10 де, хӀокху 10 денахь санна, АллахӀ Далла гергахь еш йолу Ӏамал цхьа а я сийлахь, я Далла дукха езаш ма яц боху, оцу деношкахь ерг санна. فأكثروا فيهن, оцу деношкахь тӀаккха аша дуккха дойла боху. من التهليل, тахӀлил, иза ла илахӀа иллаллахӀ алар. والتكبير, такбир дар а, Аллаху акбар аларца. والتحميد, Далла хастам бар а. Далла хастам бар а, алхьамдулиллахӀ аларций. فلنحرص في هذه الأيام على هذه السنة المباركة боху. Эцу деношкахь и суннат вай лардойла, тӀаккха Дала оцу деношкахь Дела дукха хьехочарах, такбир дукха дечарах дойла вай, وإن تطيعوه تهتدوا, нагахь шу цунна муьтӀахь хилахь, нисделлачарах хир ду шу аларца дерза доккху и суннат. ТӀаккха 91-гӀа суннат ду, суннатул удхьия. Удхьията иза гӀурба ду иза. Иза Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан къаьстина хилла долу суннаташех ду боху. ولا تفعل إلا مرة واحدة في السنة. Шар чохь цкъа бен деш дац иза боху. ТӀаккха иза гӀурбан юьйш йолу хӀуманна урс хьакхарцийний. ТӀаккха ницкъ кхочуш волу стага таронцийний, шен аьтто хиларцийний ницкъ кхочуш волу стага, и санна и суннат шена тӀех ма долийтийла боху. ТӀаккха Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, чӀогӀа ца дезара боху таро йолуш болчу наха и суннат Ӏаддитар. Хьан аьтто а болуш и де, ахьа и ца деш Ӏаддитар, иза элчан чӀогӀа, Ӏалайхиссалату вассалам, ца дезаш хӀума хилла и боху. إلى درجة أنه قال, цо элира оцу хьокъехь боху, и шен дукха, цара и дитар ца дезарна, цо аьлла дешнаш дара боху, Абу ХӀурайрас ма-дийццара: «من كان له سعة», шен аьтто болуш паргӀато ерг вуй, таронцийний, «ولم يضح», гӀурба цо дийна а дацахь, гӀурба цо де ца дехь, «فلا يقربن مصلانا», аьлла. Вай ламаз деш йолчу меттана герга ванне ма волийла и аьлла, чӀагӀдина ду иза. Юххе ма волийла и боху. Хьан таро йолуш ахь гӀурба дуьйш дацахьа, тӀаккха вай ламаз деш йолчу меттена юххе ванне ма волийла аьлла, чӀагӀдина аьлча муха хир ду? «فلا يقربن» бохуш дерг, и чӀагӀдеш аьлла ду иза, герга ма волийла иза. ТӀаккха оцо гойту, аьтто болуш хьо валахьа, тӀаккха ахь и дитара дика ца хилар. ТӀаккха суннатех ахь юьйш йолу, гӀурбан юьйш йолу хӀума онда а йолуш, ай, шен дегӀехь ницкъ болуш, тӀаккха могуш йолуш йолу хӀума хаьржара иза суннатех ду боху. Абу СаӀида дийцина хьадисехь деана, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, маӀаш йолуш йолу ка буй, эцуьнцийний гӀурба дуьйш хиллера аьлла. Ӏубайд ибн Файруз бохучо дийцина кхечу хьадисехь деана, Цо элира боху: سألت البراء بن عازب, ша цуьнга хаьттира, оцу Бараъ ибн Ӏазибе хаьттинера ша: ما لا يجوز في الأضاحي, гӀурба дуьйцучу хенахь ца мегаш ерг хӀун ю аьлла. فقال, цо элира боху: قام فينا رسول الله صلى الله عليه وسلم. Элча тхуна юкъахь дӀахӀоьттира боху. وأصابعي أقصر من أصابعه. Шен пӀелгаш цуьнан пӀелгашел доца дара боху. وأناملي أقصر من أنامله. Шен хӀара пӀелг буьхьигаш юй, уьш цуьнчарел йоцура боху. فقال, цо элира: أربع لا تجوز في الأضاحي. Диъ хӀума гӀурбана мегаш дац аьлла билгалдира цо боху. العوراء بين عورها. БӀаьрг, цхьа бӀаьрг ца гуш, цхьа бӀаьрг телхина болуш болу уьстагӀ буй? Одноглазый эр ду-кх вай, шолгӀаниг цуьнан болх беш бац, цхьа сакхт ду-кх цуьнгахь, я цамгар ялахь, я бацахь. ТӀаккха шен билггал шен гӀунжар хилар, я гома хилар, и бӀаьрг дика ца хилар цуьнан, иза билггал болуш болу уьстагӀ. ТӀаккха цхьа жимма гӀунжар бара аьлла, масалана, уьстагӀа забраковать бойла яц, нагахь цуьнца дуьхьал лартӀахь га гуш, кхидолу уьстагӀий санна дажа йиш йолуш нагахь и балахьа, и мегар бу. Амма билггал шен бӀаьрг гома болуш, нийса боцуш, лартӀахь боцуш хьал цуьнгахь далахьа, иза мегар бац боху. ХӀунда аьлча сакхт и долу дела. ТӀаккха дерт ду иза. والمريضة بين مرضها. Цомгуш болу уьстагӀ буй, иза шен цамгар билггал йолуш шена тӀехь. Иза кхачам бацар шегахь долуш уьстагӀ болу дела. ТӀаккха والعرجاء بين ضلعها. ТӀаккха астагӀа лелаш болу уьстагӀ буй, иза а шен астагӀа лелхар билггал долуш болу. ХӀунда аьлча и санна болу уьстагӀа кхин болу уьстагӀашна тӀаьхьа ца кхуьу боху иза. ТӀаккха цара цӀийнан лартӀахь бажа ца кхуьу боху иза. Царна тӀаьхьа дӀабаха гӀерташ, царна тӀаьхьа кхиа гӀерташ, вукхара санна лартӀахь хӀума яар кхидерг цуьнан ца хуьлу дела, тӀаккха дегӀ а цуьнан оьшуш хир долу дела. والكثير التي لا تنقى. ТӀаккха والعجفاء التي لا تنقي аьлла деана кхечу риваятехь, шиъ а цхьана маьӀнехь ду и шиъ а, гӀийла берг бу иза. ГӀийла болуш болу уьстагӀа шен даьӀахк юккъахь тӀум йоцуш болу. ТӀаккха и шен гӀийла хиларна, яа хӀума йиъча, оцу дегӀехь дестар боху, берстина хилар дуй, шен дегӀехь дика и хилча, тӀаккха оцу мохь ерг, кхин ерг оцунах цуьнан даьӀахк чохь тӀум кхоллало боху. ТӀаккха и шен чохь даьӀахк юккъахь тӀум кхоллаелла дегӀехь дилха а доцуш, я берстина хилар доцуш хилча, тӀаккха и даьӀахк юккъахь тӀум ца хуьлу цуьнан боху. ТӀаккха гӀийла болуш болу уьстагӀ иза мегар бац боху, хӀунда аьлча иза сакхт долу дела, тӀаккха дика болу дела, цхьанне вайна вовшийн беллачийн безар бацара иштаниг, цундела иза дуьхьал Ӏадбита боху. ТӀаккха бусалба стага цхьа уьстагӀ буьйр бу боху гӀурбан. ТӀаккха ворхӀ стага, уьш бежан эмкал юй, вот оцу юккъахь декъахой хир бу уьш. Бежан елахь, эмкал елахь, ворхӀ стагана кхачош ю. ТӀаккха иза хӀинца Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, чӀагӀдина долу суннатех и хилар билгал до кхо, тӀаккха цу хьокъехь дуккха а дуьйгӀна, оцу гӀурбан урс хьакхарехь, оцу дийрехь ял юьйш долу хьадисаш дуккха а ду даьхкина, делахь шайн иснадашкахь заьӀапалла дуьйгӀна йолуш уьш долу дела, кхузахь кху уьш дала ца до, тӀаккха вайна кхачаме дерг хӀун ду аьлча, цхьа а шеко йоцуш, кху вай хьахийна долу хьадисашкахь ма-дарра, и санна кхидолчаьргахь ма-дарра, и гӀурба дийр Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, цо лелийна долу, чӀагӀдина долу суннатех ду иза. ТӀаккха, «ولا تنسوا شعارنا», вай беш болу кхайкхам биц ма бе, «وإن تطيعوه تهتدوا», нагахь шу цунна муьтӀахь хилахь, нисделлачарах хир ду шу. والحمد لله رب العالمين.